Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Schönen guten Tag. Alle zusammen, wie geht es euch? Bentar, wie geht es gut? Guten Tag, mir geht es gut. Oke, Guten Tag, mir RS gut. Hallo Afi, sehr gut. oke, super. Das freut mich sehr, dass ihr alle heute gut geht, ja? Oke, bitte macht zuerst euer Kamera an. Bu Evi und Afri, bitte, ich warte drauf. Aku lagi jalan mau balik pulang ini ya, aku off kamera sebentar aja. Ah, so oke. Nanti kalau sudah sampai bisa dinyalakan ya kameranya. Iya, Pra. Good. Halo Mbak Lia, sudah Halo bisa Frau, join lagi? sudah Frau. Oke, good. Ja, also, wie üblich, wir machen das Review, ja? Was haben wir gestern gelernt im Kapitel 5? Welche neue Grammatik habt ihr schon gewusst? Erinnert ihr euch darüber? Über welche Grammatik haben wir gelernt? Ohne und mit, Ja, ohne und mit. ohne und mit, ja, also diese Und, zwei Präpositionen haben wir gelernt. Und und Adjektiv nach dem bestimmten Artikel. genau, Adjektive nach dem bestimmten Artikel, ja, sehr gut. Also, vielleicht machen wir für jede neue Grammatik eine Übung, ja, für, was ist das? Eure Evaluation vielleicht. Also ich bereitete schon ein Quiz. Ja, ein Quiz. Bitte macht das. Ich verteile zuerst das Link im Chatraum. Okay, das ist das erste Quiz ya für die Grammatik Adjektive nach dem bestimmten Artikel. Silahkan diklik dan dikerjakan. Pakai HP juga bisa. Es gibt nur 13 Aufgaben da ya. Frau Afi ini langsung dijawab atau masih tunggu dulu? Silakan langsung dikerjakan saja, Mas Erwin. Kalau Afi, Ya, nggak minta tolong dikirim lagi. Saya tadi pakai handphone yang nggak bisa saya buka. Ini saya oke buka oke. dulu. Thank Ya, you. oke. Sudah saya kirim sekali lagi. Teman-teman semua Ya, bisa buka linknya? ya, Bisa ya? terima kasih. Oke. Silakan dikerjakan masing-masing ya.
Frau Wafi, Ya, sinyal aku kayaknya jelek deh, Frau. Soalnya masih loading nggak? Masih loading aja. asu. Iya, sepertinya. Coba nanti dicoba lagi ya, Mbak Lia. Oke, Frau. Danke. Mm-mm. Kalau nggak bisa dikerjakan sekarang, boleh nanti. Setelah kelas mungkin. Baik, Frau. Oke. Ist jemand schon fertig mit dem Quiz? Ada yang sudah selesai mengerjakan? Oke, Nabila hat das schon Ja, gemacht. ist schon fertig. Ja, gut. Einfach, oder? Fertig. Okay, Ja, so. so. Gut. Und die andere? Habt ihr auch schon fertig gemacht? Afri, Mbak Lestari, Bu Rini, Reza, Bu Evi auch? Sudah. Sudah, gut. Gibt es Schwierigkeiten bei der Arbeit? In welcher Nummer habt ihr falsch gemacht? Gibt es oder alles schon richtig? Nummer 13. Ich habe Nummer Fehler. 13, also die letzte Nummer, ja? Ja, die letzte Nummer. Die letzte Nummer. Moment mal. Kita coba lihat nomor 13. Ini ya nomor 13. Sich auf die bla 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 Unterkunft freuen. Was ist eure Antwort in dieser Nummer? Nette. Netten. Nette. Nette. Nette, ya. Kan akusatif. Genau, karena akusatif dan juga singular. Oke, silakan. Jawaban yang benar juga bisa dilihat. Teman-teman bisa klik show answer. Setelah itu, kemudian keluar jawaban mana yang betul ya. Oke, silakan. Kalau masih ada yang salah, dikerjakan sekali lagi nanti.
Oke, untuk yang ini kita sudahi ya. Kita coba satu latihan terkait gramatik yang lain, yaitu ohne plus akusatif und mit plus datif. Kita coba latihan yang ada di Übungsbuch ya. Kemarin sepertinya belum kita bahas yang di Übungsbuch. Bitte öffnet zuerst euer Übungsbuch, Seite 64. Atau mungkin teman-teman sudah ada yang mengerjakan di rumah Aufgabe ini? Selain Shiva ya, Shiva sudah kirim ke saya sepertinya. Teman-teman yang lain ada juga yang mengerjakan? Halaman berapa tadi? 64. 64. Habt ihr diese Seite geöffnet? Okay. Also bitte seht Aufgabe D da oben. Die Anweisung ist mit oder ohne. Ergänzen Sie die Präposition und das Artikelwort. Ja, also gestern haben wir diese Aufgabe noch nicht erledigt. Dann machen wir heute. Es gibt da schon ein Beispiel. Ja, der Führerschein ist weg. Kemudian kita diminta untuk melengkapi menggunakan mit atau ohne beserta artikelnya ya. Natürlich. Ohne seinen Führerschein darf Lars nicht Auto fahren. Tanpa SIM-nya, Lars tidak boleh berkendara. Okay, jetzt bitte Nummer 2. Ich möchte Afri. Kannst du das beantworten? Afri, Nummer 2. Nomor yang halaman 64 D. Übungsbu ya, Frau. Yang D ya. Genau. Yang D, nomor 2. Oke. Er kann auch Er kann auch mit oder ohne. Coba dilihat konteks kalimatnya ya. er kann auch mit. Ya. Oke, coba Er kann keseluruhan. auch Mhm. er kann auch mit seiner Geldbörse kein Ticket für die U-Bahn kaufen. Oke, mit. Er kann auch mit seiner Geldbörse kein Ticket für die U-Bahn kaufen. Also, wie findet ihr die Antwort? Ist das schon richtig? Hat jemand vielleicht andere Antwort für Nummer 2? Ohne seine. Ohne seine. Ohne seine, ya. Er kann auch ohne seine Geldbörse. Tanpa dompetnya. Mainan bukan. Zainam bukan. Ohne plus akusatif, Nabila. Nicht plus datif. Ya. Ohne seine. Tidak ada perubahan untuk artikel feminin atau die. Ya, di kasus akusatif. Er kann ohne seine Geldbörse kein Ticket für die U-Bahn kaufen. Gut. Okay, Nummer 3. Bu Evi, vielleicht können Sie bitte? Lars braucht Hilfe. Er ruft mit seinem Handy einen Freund an. Genau. Er ruft mit seinem Handy einen Freund an. Perfekt. Okay, nächste Nummer. Mbak Lestari, können Sie bitte? Nomor 4. Ja. Nomor 4. Valentina muss Geld verdienen. Ohne einen Job kann sie nicht studieren. Perfekt. Ohne, ya, ohne einen Job kann sie nicht studieren. Tanpa pekerjaan dia tidak bisa studi ya.
Okay, gut gemacht. Nummer 5, bitte Reza. Nummer 5. Sie hat ein Vorstellungsgespräch mit dem Chef von einem Restaurant. Genau. Sie hat ein Vorstellungsgespräch mit dem Chef von einem Restaurant. Super. Okay, die letzte Nummer. Shifa, bitte. Valentina macht mit ihrem Handy viel Fotos von Wien. Mit ihrem, ja. Genau, also Valentina macht mit ihrem Handy viele Fotos von Wien. Oh, super. Okay. Ihr habt sehr gut gemacht. Oke. Ya, jadi kita bisa lanjutkan ke materi selanjutnya ya. Habt ihr noch Fragen zu diesen zwei Grammatiken? Wenn ja, bitte fragt jetzt. Saya sama tanya Frau. Mhm. Kan yang saya bikin kalimat kan ich frühstücke immer mit einem Ei und einer Tasse Kaffee. Ya, Terus kalau kalau dengan 2 butir telur, kalau 2 mengalami perubahan nggak? mit zwei Eier bisa atau Cukup zwei Eier tuh. iya, genau. Kalau Ei kan jadi einem. Kalau zwei nggak berubah ya. Bagaimana maksudnya, Bu? Kalau kan mit einem Ei kan, kalau Ya. satu kan einem Ei kan. Ya. Nah, kalau zwei nggak berubah ya, zwei aja, zwei Eier. Iya, einem itu kan bukan bestimmte Artikel ya, itu unbestimmter Artikel, oder? Ya, genau, bukan das Eier, bukan das Ei, Ibu Evi tulis, tapi pakai ein kan? Kalau ein itu artinya kalau di bahasa Indonesia kan sebuah, satu atau sebuah. Kalau dua berarti bukan sebuah, ya, jadi dihilangkan einnya. Langsung aja zwei, oder? Ich esse morgens mit Eiern, ya langsung tanpa zwei juga bisa, ya dengan Oke, telur. danke. Oke, gerne. Noch Fragen vielleicht? Frau, kalau dia, aku pernah dengar nih, Frau, kalau katanya untuk der di das itu menunjukkan sebuah benda, tapi kalau ein eh, itu nggak, misalnya nggak jelas bendanya apa, itu benar nggak, Frau? Katanya kalau misalnya der di das itu menjelaskan ini loh penjelasan bukunya begitu, tapi kalau dia ein begitu tidak menjelaskan bendahnya gitu. Apa benar itu, Frau? Pernyataannya begitu. Nggak juga sih. Der, das, die, ein, eine, einem, segala macam itu kan namanya artikel. Ya, artikel itu selalu diikuti oleh nomen. Sudah pasti dia menjelaskan sebuah nomen. Ya, sudah pasti. Walaupun mungkin nggak dituliskan. Ya. Zum Beispiel, hast du einen Kuli? Apakah kamu punya sebuah pulpen? Ya, hast du einen Kuli? Ya, ich habe einen. Titik. Nggak apa-apa, nggak masalah. Ya, kulinya dihilangkan. Einen itu sudah merujuk atau mewakili kuli itu. Ya, ich habe einen. Ya, menjelaskan sebuah barang, sebuah nomen. Oke. Gimana Afri?
Ya, Prof. Hmm. Soalnya Oke. kemarin kan ada guru bahasa Jerman juga katanya kalau untuk menentukan perbedaan dia ini bendanya, menjelaskan bendanya der Didas itu kan kalau misalnya dia pakai der Didas itu oh secara terperinci ini bendanya, tapi kalau Ein itu benda yang mana begitu. Kemarin saya dapat informasi guru bahasa Jerman begitu, makanya Oh aku mau iya, nanya ulang kembali enggak iya ya. gitu, Prof. Iya ya, mungkin itu dia memaknai perbedaan bestimmter und unbestimmter Artikel. Memang bestimmter Artikel yang mana itu adalah der, die, das, di plural itu kan artinya artikel pasti, ya. Artikel yang nyata alias kita misal melihat suatu barang sudah ada di depan mata kita gitu. Oh, das ist das Buch. Das ist das Buch. Kita sudah ada bukunya nih. Ya, tapi kalau unbestimmter Artikel alias apa namanya? Tidak pasti, tidak nyata, mungkin bukunya entah ada di mana gitu ya. Kita bilang oh ich sehe Das apa ya? Iya, das ist ein Buch misal. Tapi bukunya kita belum lihat nih, masih belum jelas keberadaannya. Ya. Mungkin di perpustakaan atau di sekolah ya kita nggak bisa lihat bukunya. Mungkin itu maksud gurunya Afri, memaknai perbedaan itu. Ya, oke. Ya ya. Dan noch Fragen? Bestimmter, unbestimmter. Itu ada di materi A1 ya. A1 bab awal, bab 3 kalau tidak salah. Okay, wenn es keine Frage noch gibt, dann können wir direkt anfangen. Bitte öffnet euer Kursbuch, ja? Wir fangen heute mit der neuen Grammatik an. Bitte öffnet Seite 59, 59 Kursbuch. Okay. Habt ihr diese Seite gesehen? Gut. Also, was ist das Thema oder worüber lernen wir in dieser Seite? Da oben der Seite ada di atas halamannya ya. Kita akan belajar Höflich tentang apa? etwas bitten. Genau, höflich etwas bitten. Meminta sesuatu dengan sopan, höflich. Oke. Gut. Aber bevor wir direkt zu der Grammatik besprechen, erledigen wir zuerst die Aufgabe 6a. Ja? Die Anweisung ist, Lars braucht Hilfe. Welche Bitten hat er? Ordnen Sie zu. Lars itu yang kemarin ya, yang kemarin di kantor polisi. Ya, kalau teman-teman masih ingat. Oke. Nah, di sana ada 3 gambar. Gambar A, B, C. Sesuai dengan kondisinya Lars. Ya. Dan dari gambar itu, bitten atau permintaan mana yang tepat? Ya. 1, 2, atau 3. Bild A zuerst vielleicht. Kita lihat build A dulu. Kira-kira situasinya bagaimana dan hal apa yang diminta oleh Lars? Pascu nomor 3. Nomor 3. Coba dibaca nomor 3. Gib mir bitte die Nummer von meiner Kreditkarte. Gib mir bitte die Nummer von meiner Kreditkarte. Genau. Ja, Pascu 3. Gut. Jetzt das nächste Bild. Bild B, Pascu nomor 2. Okay, kannst du das bitte lesen? Könnten Sie bitte meine Karte sperren?
Genau. Könnten Sie bitte meine Karte sperren? Apa sih jadinya yang diminta oleh Lars di situ dengan kredit Eh, kartunya? memblokir kartunya kartu Genau saya. ya. Dia diminta untuk diblokirkan kartunya. Könnten Sie bitte meine Karte sperren? Apakah Anda bisa memblokir kartu rekening saya? Oke, und natürlich Bild C, passt du? Text 1. Was ist das? Kannst du mich bitte abholen? Ya, kannst du mich bitte abholen? Apakah kamu bisa menjemput saya? Ya. Oke. Nah, dari ketiga bitten atau permintaan ini, coba teman-teman urutkan ya yang sekiranya sopan, kemudian lebih sopan, dan yang paling sopan. Ya. Welche bitten ist höflich? Yang sopan dulu ya, bukan yang lebih sopan. Yang urutan pertama dulu begitu. Yang Number zwei, zwei. Eins, zwei, atau drei? Yang paling tidak sopan dulu, yang paling tidak sopan. Drei. Ya? Nicht eins, drei. Kenapa dia tidak? Kenapa paling tidak sopan itu yang nomor 3? Oh iya. Direct. Kalimat perintah. Iya, das ist Imperativsatz Oh itu ya. gitu ya. Gib mir bitte die Nummer von meiner Kreditkarte. Ya. Ambilkan atau berikan saya nomor dari kartu kredit saya ya, perintah. Oh iya. Oke. Gut. Und welche Bitten ist höflicher als Nummer 3? Eins. Kannst du bitte mich abholen? Ya. Bisakah Fragesatz ya, nicht Imperativsatz. Bisakah kamu menjemput saya? Und dann, welche Bitten ist am höflichsten? Zwei ya. Könnten. Sana pakai könnten. Sama-sama pakai können ya, tapi ini lebih sopan lagi. Pakai konjungtif zwei namanya. Könnten Sie bitte meine Karte sperren? Ya. Bisakah Anda memblokir kartu saya? Oke. Kita sudah membandingkan ya. Dan sekarang kita pelajari apa sih itu konjungtif zwei. Bitte achtet der Tabelle da in der Aufgabe 6c. Konjungtif zwei für könnte. Ya. Infinitifnya dari modal verben infinitif dari können. Ya, genau. Verba infinitifnya adalah können. Ini kita gunakan also man benutzt ya, konjungtif zwei von konnte für höfliche Bitten ya, untuk meminta sesuatu dengan sangat sopan. Gitu. Untuk konjugasinya atau perubahannya dari masing-masing pronomen teman-teman bisa lihat di situ ya. Ich könnte, du könntest, ihr könntet, Sie könnten, wir könnten. Ya. Dan biasanya konjungtif zwei, könnte ini dalam bentuk Fragesatz atau kalimat pertanyaan. Ya. Contohnya yang tadi, könnten Sie bitte meine Karte sperren? Ya. Atau juga ada 2 contoh lain di situ. Könnte ich noch einen Kaffee haben? Ya, mungkin itu ketika minta sesuatu di restoran. Ya. Könnte ich noch einen Kaffee haben? Apakah saya bisa punya kopi satu lagi? Gitu ya. Dan könnten Sie mir bitte kurz helfen? Bisakah Anda sedikit membantu saya? Ya. Tapi keduanya sangat-sangat sopan begitu. Mit konjungtif zwei. Oke. Nah, sekarang coba kita ubah kedua kalimat yang tadi ke dalam versi höfliche Bitte. Yang nomor 1 dulu mungkin. Kannst du mich bitte abholen? Bagaimana bentuk konjungtif zwei-nya? Könnten Sie mich bitte abholen?
Könnten Sie mich bitte abholen? Ya, atau könntest du mich bitte abholen? Bisa juga ya. Udah, nomor 3. Bagaimana itu untuk kalau diubah menjadi höfliche Bitten menggunakan Könnten Sie mir konjungtif. bitte die Nummer von meiner Karte, meiner Karte? Noch einmal bitte. Könnten Sie mir bitte die Nummer von meiner Karte? Oke. Könnten Sie mir bitte die Nummer von meiner Kreditkarte geben? Ya, kurang gebennya, kurang Oh iya. verbanya ya di akhir. Genau. Könnten Sie mir bitte die Nummer von meiner Kreditkarte geben? Oke. Ya, sampai sini dulu mungkin. Apakah teman-teman ada pertanyaan terkait konjungtif zwei könnte untuk höfliche bitten, meminta secara sopan. Oder freundliche bitten ya. Keine? Oke. Kalau tidak ada, kita bisa coba latihan di Aufgabe 6c. Was ist die Anweisung? Nabila, kannst du bitte das lesen? 6c. Ja. Einen Gefallen bitten. Notieren Sie zu jeder Situation eine höfliche Bitte. Oke. Danke sehr. Einen Gefallen bitten, ya, meminta sebuah pertolongan, Gefallen. Dan kita diminta untuk memformulasikan kalimat konjungtif zwei-nya, ya. Di sana sudah diberikan beberapa kondisi. Nummer 1. Sie haben Ihre Geldbörse vergessen. Anda melupakan dompet Anda, ya. Kemudian mana yang tepat, ya? Permintaan mana yang tepat? Mich anrufen, noch ein bisschen warten, mit deinem Handy telefonieren, mir Geld leihen, oder etwas für mich ausdrucken. Kemudian nomor 2. Ihr Handy ist weg. HP-nya menghilang ya. HP Anda hilang atau nggak kebawa mungkin. Mana yang tepat? Ya. Permintaan mana yang tepat? Dan nomor 3. Ihr Drucker funktioniert nicht. Drucker, alat pencetak ya atau alat printer nggak berfungsi. Dan nomor 4, der Akku von Ihrem Handy ist leer. Baterai HP kita kosong. Dan nomor 5, Ihre Freunde wollen schon gehen. Bitte formuliert den Satz mit Konjunktiv 2. Wer möchte probieren? Nummer 1 oder die andere Nummer? Bitte wählen. Die Mathe probieren. Ja, bitte. Nummer 1. Sie haben Ihre Geldbörse vergessen. Konntet ihr mir bitte Geld leihen? Oke, könntet ihr mir bitte Geld leihen? Ya, apakah kalian bisa meminjamkan saya uang? Ya, könntet ihr. Bisakah kalian meminjamkan saya uang? Gut, sehr gut. Nummer 2, 3, 4 oder 5, bitte. Wer möchte probieren? Ja, Afri. Ihr Handy is back. Contact Sie mich anrufen. Noch einmal. Sekali lagi. Ihr Handy is back. Contact Sie mich anrufen. Oke. Kalau mau diikut sertakan kalimat ini bisa ya, tapi diganti ya pronomennya. Mein Handy is back. HP saya hilang atau HP saya nggak ketemu ya, diganti mein. Oke, mein Handy is back. Anggaplah kita sedang berbicara dengan orang yang kita minta tolong itu ya. Mein Handy is back.
Könnten Sie ya Afri. Kalau mau pakai pronomen Sie, ingat anunya apa namanya? Bentuk konjugasinya yang ada di tabel sebelah itu. Könnten Sie was mich bitte anrufen? Apakah Anda bisa menelpon saya? Ya. Oke, good. Sehr gut. Nomor 3. Ich möchte probieren. Ya, bitte. Du, was? Du Drucker funktioniert nicht. Konntest du etwas für mich ausdrucken? Oke. Könntest du mich ya könntest du etwas für mich ausdrucken? Ya, betul ya. Könntest du mich etwas ausdrucken? Nah, apakah Anda bisa mencetakkan sesuatu untuk saya? Ya, ausdrucken, mencetak atau mengeprint. Genau. Ja, Nummer 4 jetzt, bitte. Ich möchte probieren, Frau. Ja, gerne. Fir, der Akku von Ihrem Handy ist leer. Konnte ich mit deinem Handy telefonieren? Könnte ich ya mit deinem Handy telefonieren? Bisakah saya nelpon dengan HP-mu? Ya, oke. Sehr gut. Die letzte Nummer bitte. Sorry, Frau, yang nomor 4 itu bitenya taruh mana ya berarti ya? Bitenya taruh mana? Bisa di tengah atau di akhir. Ya. Zum Beispiel yang tadi. Könnte ich bitte mit deinem Handy telefonieren? Atau könnte ich mit deinem Handy telefonieren bitte? Beides geht ya. Bitte itu bisa ditaruh di tengah atau di akhir. Aber normalerweise in der Mitte, ya. Tapi biasanya di tengah sih biasanya kebanyakan. Oke, bitte die letzte Nummer. Personal pronomen ya, Pro. Bagaimana? Bitenya. Yang Pro bilang dia di tengah itu setelah personal pronomennya ya. Bitenya. Betul, setelah personal pronomen. Genau. Es fehlt noch eine Nummer da, Nummer 5. Das probiere Frau Afi. Ja, bitteschön. Ihre Freunde wollen schon gehen. Könnten Sie noch ein bisschen warten? Oke, könnten Sie Noch ein bisschen warten? Oke, können Sie noch ein bisschen warten? Betul ya, könnten Sie noch ein bisschen warten? Apakah Anda bisa menunggu sedikit? Ya. Tapi kalau dengan teman, apakah pakai Anda? Sepertinya tidak ya. Kalau bersama teman berarti kontak ihr. Genau, könntet ihr. Ya. Könntet ihr noch ein bisschen warten? Apakah kalian bisa menunggu saya sedikit? Ya. Oke, bitte itu opsional ya. Teman-teman bisa gunakan, bisa tambahkan, bisa juga tidak. Oke. Sehr gut. Fragen? Keine Frage? Ini Mas Erwin dan Mbak Michelle keluar. Mungkin mati lampu lagi ya. Kalau tidak ada, kita coba main quiz. Ya. Konjunktif 2. Höfliche bitten. Moment.
Bitte öffnet euer Übungsbuch, ya. Seite 64 bis 65. 64, 65. Sudah dilihat halamannya? Sudah? Oke. Saya ingin teman-teman bermain kuis yang ada di Aufgabe 6D itu ya. Oke. Tapi itu benar-benar memang harus memformulasikan kalimatnya sendiri. Nah, sebelum main, mungkin teman-teman masih butuh Aufgabe yang lain nih terkait konjungtif zwei. Silakan sebelum kita ke sana, mungkin mau mengerjakan Aufgabe sebelum-sebelumnya itu ada yang 6A, 6B, oder vielleicht 6C. Tapi kalau teman-teman sudah benar-benar paham, kita bisa mulai sih, ya, untuk 6D. Silahkan, bagaimana? Latihan Z dulu, Sal. Latihan yang lain dulu. Ya. Oke. Mas Erwin, Mbak Michelle, gibt es ein Problem? Ya, mati lampu lagi. Ah, so. Oke, oke. Ya, kalau gitu kita kerjakan yang lain dulu ya sebelum ke gamesnya. Mungkin 6B, ya, kita kerjakan 6B. Bitte Mas Erwin und Mbak Michelle öffnet euer Übungsbuch. Übungsbuch, Seite 64. 64. Nah, teman-teman di sebelah Aufgabe 6B itu juga ada informasi terkait bitte, ya, kata bitte. Bitten und Aufforderungen sind höflicher mit bitte. Ya, jadi kata bitte itu membuat permintaan kita menjadi lebih sopan. Zum Beispiel, zum Beispiel. Sprechen Sie bitte leise. Ya, bicaralah dengan lebih pelan. Ya. Sprechen Sie bitte leise itu membuat zin atau makna kalimat kita lebih sopan, ya, dibandingkan dengan tanpa bitte. Sprechen Sie leise itu sangat tidak sopan ya, tapi kalau kita tambahkan bitte menjadi lebih sopan. Atau gibst du mir bitte das Buch. Tolong berikan saya buku itu, ya. Itu membuat zin atau makna kalimat kita menjadi lebih sopan. Oke. Ya, zu der Aufgabe 6b, sagen Sie es höflicher. Buatlah kalimat di bawah ini menjadi lebih sopan. Schreiben Sie bitten mit könnte. Oke. Wie üblich, es steht noch da ein Beispiel. Helfen Sie mir. Bantulah saya, ya, imperatif Satz. Bagaimana bentuk lebih sopannya? Könnten Sie mir bitte helfen? Bisakah Anda membantu saya? Ya. Kemudian nomor yang lain, coba. Bagaimana bentuk höflicher-nya? Nomor 2, boleh saya coba? Ya, silakan. Könnten Sie bitte das wiederholen? Könnten Sie bitte das wiederholen? Perfekt, ya. Good. Itu. Next Nummer. Kann ich bitte versuchen? Ja, bitte sehr. Wartet auf mich. Konntest du mich bitte abwarten? Noch einmal? Konntest du mich bitte abwarten? Konntest du mich bitte warten? Okay. Ja. Aufwarten ist kein, was ist das? Warten ist kein trennbar Verben, ya. Itu hanya preposisi. Preposisi okay. nach dem Verb, ya. Jadi konntest du mich bitte warten?
Genau. Oke. Atau konntest du auf mich bitte warten? Ya, jadi auf-nya itu diikuti oleh mich ya. Good. Sehr gut. Nummer 4, 5 oder 6? Ich möchte probieren, Frau. Ja, 4. Bring Brot mit. Konntet ihr das Brot bitte mitbringen? perfekt. Könntet ihr bitte das Brot mitbringen? Ya. Dan silakan teman-teman yang lain. Nummer 5 und 6. Es fehlt diese zwei Nummern. Die Worte es versuchen. Ja. Aufgabe 6b, Mhm. Frau. Okay, number 4. Können Sie ins Büro kommen? Konnten Sie ins Büro bitte kommen? Ja. Könnten Sie bitte ins Büro kommen? Ja. Sehr einfach, oder? Die letzte Nummer, bitte. Nummer 6. Rena, coba. Ya, silakan. Call me bitte up. Mhm. Könntest du me bitte abholen? Könntest du mich bitte abholen? Ya, perfect. Oke. Dadah. Sama saja ya formulasinya seperti seperti können itu bukan konjungtif zwei. Ya, hanya saja di sini maknanya adalah dia sebagai konjungtif zwei ya untuk meminta sesuatu dengan lebih sopan. Oke. Gut, Fragen, bevor wir ein Game zusammen spielen? Oder alles schon klar? Schon klar, Frau. Schon klar, Alles oke. klar, Frau. Ya, Frau, izin off cam ya, sinyalnya jelek. oh ya, silakan Bu Evi. Oke. Ja, also nun bewegen wir zur 6D, okay? Arbeiten Sie in der Gruppe. Formulieren Sie höfliche Bitten. Ihr Partner oder Ihre Partnerin antwortet. Beginnt, wechseln Sie ab. Oke, perhatikan yang 6D. Kita di sini akan bermain menggunakan kalimat konjungtif zwei könnte ya. Di situ ada dua tabel, tabel A dan B ya. Jadi di sini berpasang-pasangan. Ya, ada yang bertanya, ada juga yang menjawab. Dan di masing-masing tabel itu ada nomor 1 sampai 6 ya. Jadi kita anggap yang A adalah orang yang bertanya. Kita lihat yang kolom 1 dulu. Sie brauchen einen Bleistift. Ya, di situ sudah diberikan kasus atau situasi. Sie brauchen einen Bleistift. Anda membutuhkan sebuah pensil. Lalu kita diminta untuk memformulasikan kalimat sopannya. Könnte ich bitte einen Bleistift haben? Apakah saya boleh mempunyai pensil alias pinjam ke teman ya? Apakah saya boleh pinjam pensilmu? Kemudian person B menjawab. Lihat kolom 1 untuk yang person B. Ya, Bleistift disilang itu, tandanya nggak punya. Ya, tandanya nggak punya. Punyanya kuli, pulpen. Ya, nggak punya pensil tapi punyanya pulpen. Jadi bisa menjawab seperti ini. Tut mir leid, ich habe keinen Bleistift. Möchtest du einen Kuli? Ya. Maaf, saya nggak punya pensil. Maukah kamu sebuah pulpen? Ya. Oke, itu contoh yang pertama. Kemudian yang kedua, sekarang switch nih, B yang bertanya.
Kita lihat kolom 2. Sie möchten, dass A auf Sie wartet. Anda mau A atau teman Anda menunggu Anda. Ya, bagaimana formulasi kalimatnya? Ya, zum Beispiel, könntest du mich bitte warten? Ya, bisakah Anda menunggu saya? Nah, kemudian kolom 2 untuk person A itu ada tanda jempol ke bawah itu ya. Tandanya apa? Tandanya nggak mau, nggak bisa. Ya, tandanya nggak bisa menunggu. Kita bisa jawab, schade, das geht nicht. Apa? Misal teman-teman formulasikan kalimatnya. Ich muss mich beeilen, zum Beispiel. Saya harus buru-buru. Ya, ich muss mich beeilen. Oke? Jadi seperti itu kita main tanya jawab dengan merujuk pada tabel yang ada di sini. Ya, versteht ihr das Spiel? Oke. Wenn ja, können wir direkt anfangen. Gitu. Siapa yang mau memulai dan tunjuk satu orang ya yang ingin ditanya. Oke. Kita coba dari nomor 1 ya, dari awal. Walaupun sudah ada contohnya, nggak apa-apa. Kita bisa mulai dari situ. Wer möchte probieren? Oh ya, dan di atasnya juga sudah ada opsi jawaban ya. Hier bitte atau ja gern. Oder da ist bla bla bla, tergantung situasi atau percakapan kalian. Atau tut mir leid, ich kann nicht, vielleicht bla bla bla. Oder schade, aber das geht nicht, weil bla bla bla. Oke? Bitte? Wer möchte anfangen? Ich möchte anfangen. Bitte, Mbak Michelle, mit wem möchtest du das machen? Frau Elfi. Frau Effi. Frau Effi, können Sie bitte Ihr Mikrofon anmachen? Oh ya, oke. Oh ya, silakan. Kita mulai dari yang nomor 1 ya, kolom 1. Okay. Könnte ich bitte einen Bleistift haben? Berarti harus setuju ya. Oke, berarti Bu Evi adalah person B, bukan? Nah, di situ sudah ada situasinya. Bu Evi nggak punya pensil, tapi punyanya pulpen. Bagaimana kalimatnya? Sudah ada di situ ya. Tut mir leid, ich habe keinen Bleistift. Möchtest du einen Kuli? Maaf, saya nggak punya pensil. Kamu mau pulpen? Ditawarin pulpen. Ya, coba Bu Evi. Ya, oke. Tut mir leid, ich habe keinen Bleistift. Möchtest du einen Kuli? Einen Bleistift. Möchtest du einen Kuli? Halo? Ya. Halo? Iya Bu, sudah Bisa terdengar. dengar nggak, Pak? Sudah, aman-aman. Oke, mungkin Mbak Michelle bisa menjawab ya, Gern. Ya, sudah cukup sampai sama ya, Gern. Oke. Nah, sekarang Bu Evi yang bertanya balik. Ya, jadi gitu ya, bertanya balik. Beralih ke kolom selanjutnya berarti, kolom 2. Berarti Coba bertanya balik ke Mbak Michelle. das A aus Bagaimana bentuk kalimatnya? das nggak ngerti, Frau, ini das Oke. Ya. Oke, mungkin kita coba per zone yang lain. Kita coba yang lain. Silakan, siapa yang mau mencoba nomor 2? Ya.
Oh, Om 2. ini orang ya. Orang I yang satu ya. Oke. Yap. Silakan, mungkin teman-teman yang lain. Konteks konvensi. Oke. Tahu saya coba Prof. Ya, silakan. Jadi konvensi konvensi bitte konvensi bitte warten. Ja, könnten Sie bitte mich warten? Ja, genau. Und dann, Mbak Michelle, was ist deine Antwort? Es gibt, Warten. okay, ja. Tut mir leid, ich habe einen Termin. Okay. Good. Ja, das war ya. Oke, sehr gut. Danke Mbak Michelle und Bu Evi. Kita ke selanjutnya. Silakan, nomor 3 itu. Ich möchte probieren, Frau Afi. Ja, Für mit Nummer wem? 3. Mit Frau Rini. Frau Rini, bitte. Ja. Oke. Konntest du mir bitte einen Kaffee bringen? Ja, gern. Mit Zucker oder mit Milch? Bitte mit Zucker. Oke, sehr good ya. Danke. Oke, mungkin yang kolom selanjutnya kita switch ya, biar semua kebagian begitu. Ya, silahkan yang keempat sekarang. Itu ada gambar apa itu? Gebäck vielleicht ya. Iya, Brot. Das ist Brot. Silakan, siapa mau mencoba? Berarti di sini yang bertanya adalah person B ya. Boleh coba. Ya, silakan. Dengan siapa? Dengan Frau Longgi. Tadi Mbak Longgu sudah, yang lain. Siapa yang ya? Siapa yang belum ya? Silakan. Teman-teman yang lain masih banyak yang belum ya. Mas Tanto, Reza, Mbak Lia. Oh, Mas Mbak Erwin. Lia deh. Oke. Mbak Lia. Halo. Halo, Frau Lia. Halo. Kontak di konteks boleh pakai do nggak sih, Prof? Ya, boleh, boleh. Konteks du dein Thailand. Noch einmal, Frau. Konteks du dein Brot Thailand. Ja, natürlich. Ich konnte mein Brot Thailand. Oke. Thailand membagikan roti berarti ya. Iya. Oke, boleh. Ya, das passt. Super. Und bitte. Die nächste Situation. Situation 5. Sie haben ein Problem mit dem Computer und rufen BA. Ich möchte probieren, bisa, Frau? Oh, silakan. Boleh Dengan nanya teman. nggak aku? Ya. Dengan siapa? Nanya balik atau beda orang, Frau? Beda orang Antara- aja. Beda orang aja. Beda. Siapa ya? Yang belum ya? Iya, Hartanto. Oke. Hartanto, kontes du mich bitte meinen Computer reparieren? Tut mir leid, ich kann nicht deinen Computer reparieren. Ich habe
Ich habe unterwegs. Oke, ich bin unterwegs. Oh, ich bin unterwegs. Oke. Coba tadi Mbak Lia sekali lagi pertanyaannya bagaimana? Konntest du mich bitte meinen Computer reparieren? Oke. Reparieren is kein reflexive verb ya, jadi nggak perlu pakai mich. Oh, Könntest, berarti langsung aja ya, Frau ya. genau. Könntest du bitte meinen Computer reparieren? Ya. Oh, Kecuali kalau könntest- dia refleksif baru seperti itu ya. oh, walaupun dia minta tolong ke diri kita sendiri ya, Frau ya. Ya, bisa Berarti lebih langsung aja ya. praktis. Mhm. Oh, oke, Frau, danke. Oke. Gut. Situation 6, bitte. Sie möchten, dass A Ihren Bericht liest. Aber Person A hat eine Besprechung. Ja? Und wie ist das Gespräch? Coba ada Syifa, Mas Erwin, Reza. Tulis tadi auch. Ich möchte es versuchen. Oke, Mas Yang Tanto. bertanya. Ya. Mit wem? Reza. Ya. Konnten Sie meinen Bericht lesen? Konnten Sie bitte meinen Bericht lesen? Oke. Dengan siapa tadi? Sorry. Reza. Oh, Reza. Oke. Reza, was ist deine Antwort? Kalau tidak bisa hadir itu aku usah Jermannya lagi. Oke, hadir. Mau hadir kemana, Reza? Tidak hadir, Mas tidak Tanto, hadir. Mas Tanto tadi minta tolong dibaca pesannya, ya. Tapi Oh, nggak bisa. Tapi nggak bisa. Ada Reza, ada Besprechung, ada pertemuan atau ada rapat, ya. Jadi nggak bisa pegang HP mungkin begitu. die Hmm? Für mich leid, ich habe eine Besprechung. Tut mir leid, ich habe eine Besprechung. Oke, nanti akan saya baca, begitu mungkin bisa ditambahkan. Später, ya, später möchte ich das. Also möchte ich deinen Bericht lesen. Ya. Oke, sehr gut, alle, danke sehr. Oke, ini akan lebih seru kalau langsung ya, offline begitu. Kalau di sini apa namanya? Agak susah ya kalau online. Oke, mungkin kita coba satu permainan lagi, bukan permainan sih ya ini ya latihan biasa. Kita coba lihat yang ZC. Kita coba lihat yang ZC. Was sagen die Personen? Nah, ini juga kita membuat kalimat refleksif, Entschuldigung, kok refleksif, konjunktif zwei-nya. Ya. Schreiben Sie zu jedem Bild zwei höfliche Bitten mit könnte. Ya, di situ ada 3 gambar dengan situasi yang berbeda-beda. Coba diperhatikan dulu gambar A, B, und C. Ya, dan kita diminta untuk membuat höfliche Bitten berkaitan dengan kondisi di gambar tersebut. Contoh gambar A. Könntest du bitte in die Apotheke gehen? Bisakah kamu pergi ke apotek? Ya, es gibt da eine, was ist das? Kranke Frau, ya. Vielleicht mit ihrem Mann, ya, dan dia meminta suaminya untuk pergi ke apotek, zum Beispiel. Kemudian apa? Satu lagi, ya. yang Also, B. A, B, oder C? Ya. Mungkin A, ya. Kita mulai yang A dulu. Kira-kira höfliche Bitte apa yang mewakili gambar A? Satu lagi. Ja, also wir machen für jede Bilder zwei höfliche Bitten. Minum obat boleh, Frau? Ya, coba bagaimana kalimatnya? Könntest du bitte die Medikamente nehmen?
Nehmen, nehmen Nehmen. mengambil. Oke, berarti Nah, kalau misalnya minum obat itu kita pakainya trinken atau nemen ya? Soalnya waktu di apa? Waktu di A1 kalau obat itu pakainya nemen, Frau. bisa pakai nehmen juga. Ya, das passt auch. Oke, ya, sehr gut. Ya, könntest du bitte. Berarti itu suaminya yang menyuruh. Iya. Oke, good, sehr good. Oke, kita coba ke gambar B selanjutnya. Oh, kira-kira apa yang sedang terjadi di sana? Und welche höfliche Bitte passt? Coba Reza. Konntest du bitte die Musik ausschalten? Mematikan musiknya. Oh, sekali lagi coba bagaimana? Konntest du bitte die Musik ausschalten? Oke, konntest du bitte die Musik ausschalten? Ya. Ya. Oke, tapi di situ ada dua anak ya. Kalau dia dua, apakah pronomen yang cocok kamu atau kalian? Ir. Ir ya. Sepertinya itu ibunya ya. Coba pakai ir, Mas Reza. Pakai kalian. Bagaimana Mas Reza? Konjugasinya saja yang berubah. Konntet ihr bitte die Musik ausschalten? Genau. Könntet ihr bitte die Musik ausschalten? Perfekt. Danke sehr. Noch eine andere höfliche Bitte für Kann ich Bild B? versuchen? Ja, natürlich. Könntet ihr bitte das Zimmer aufräumen? Genau. Könntet ihr bitte das Zimmer aufräumen? Ja, das sieht so, was ist das? Schmutzig, ja, aus. Okay, perfekt. Das letzte Bild, Bild C. Also was machen die Personen da? Bitte. Oke, Bu Lestari und Afria. Ja. Content we bitte in mein Bureau kommen. Noch einmal. Content we bitte in mein Bureau kommen. Oke. Konten Sie bitte. Zu mungkin ya lebih cocok preposisinya ke. Apakah kamu bisa datang ke kantor ya kan? Könnten Sie bitte zu meinem Büro kommen? Okay, das passt. Und dann Afri, hast du andere Idee? Aku coba ya, Pak. Yap. Kontes du mir bitte die Unterlagen geben? Noch einmal. Konntest du mir bitte die Unterlagen Geben? Oke. Ya. Super. Könntest du mir bitte die Unterlagen geben? Apakah kamu bisa memberikan dokumen-dokumen itu kepada saya? Ya, richtig. Oke. Sehr gut. Alle, danke sehr. Untuk materi konjungtif 2, apakah masih ada pertanyaan? Kalau tidak ada, kita bisa lanjutkan ke apa ini? Aufgabe selanjutnya ya. Masih ada di situ Aufgabe yang teman-teman bisa kerjakan di rumah ya. 6a, 7a auch ya. Bitte mach das zu Hause. Keine Frage, alles schon klar? Alles klar. Oke, In Ordnung, Frau. sehr gut.
Ya, kita bisa kembali ke Kursbuch sekarang. Ya, bitte öffnet Seite 60. Halaman 60 Kursbuch ya. Was ist der Titel da in der Seite? Rund den Ring. Rund den Ring ya, seputar nama tempat ring ini ya, seputar ring atau di sekeliling ring. Oke. Jadi kita di sini belajar tentang salah satu was ist das? Ya, pengetahuan umum saja terkait Jerman ya. Einer Stadttour folgen, mengikuti tur kota ya. Das ist also wo liegt Ring eigentlich? Wo liegt der Platz? Nämlich Ring. Ada yang In tahu? Wien? In Wien, ya, genau, in Wien. Also wo liegt Wien? In Österreich. In Österreich, genau. Also Ring, also Ringstraße, ja. Es gibt eine Straße namens Ring in Wien, Österreich, ya. Jadi Ringstraße itu seperti jalan bundaran gitu ya. Yang dimana sekelilingnya adalah tempat-tempat historikal seperti museum, kemudian teater, kemudian gedung-gedung pemerintahan juga di sana ya, seperti Bundeskanzleramt, Bundesminister, Parlemen, und so weiter. Semua berada di lingkungan Ringstraße im Österreich. Oke, di sana juga ada 4 teks ya berkaitan dengan ring. Coba silahkan dibaca dulu. Ich gebe euch dann 10 Minuten oder 5 vielleicht ja, 5 Minuten fürs Lesen. Teks A bis D. Also wir lernen jetzt über die Stadt Wien in Österreich ya. Kalau ada kata-kata sulit silahkan ditandai dan ditanyakan.
Okay, fertig mit dem Lesen. Gut. Fertig. Okay, wie ist bei den anderen? Auch fertig? Auch fertig, Frau. Also findet ihr da schwierige Wörter, die ihr nicht verstehen könnt, vielleicht? Also, die Texte sind über einige Gebäude, ja, an der Ringstraße, über Burgtheater, Parlament, Volksgarten und Museumsquartier in Wien. Keine, alles schon verständlich? Yang di A Mhm. ada Angestellte dan Verwaltung. Angestellt. Okay. Dazu kommen noch ungefähr 300 Angestellte in der Verwaltung und der Technik. Angestellte. Ini ada verbnya ya. Anstellen. Anstellen itu artinya memperkerjakan atau mengelola. Jadi sepertinya Angestellte itu pengelola ya, atau bos ya, atau das ist gleich wie Chef oder Chefin. Ya. In der Verwaltung. Verwaltung itu administrasi ya, di bidang administrasi dan teknik. Ya. Jadi di sana terdapat sekitar 300 Angestellte di bidang administrasi dan teknik. Ya. Angestellte itu kalau teman-teman lihat di kamus nanti muncul sepertinya karyawan begitu ya, tapi bukan karyawan ya. Das ist nicht gleich wie Mitarbeiter. Nggak sama seperti Mitarbeiter atau Beamte, Beamtin. Beda ya. Angestellte itu lebih di atas karyawan. Oke. Ada lagi mungkin? Kalau tidak ada, kita bisa kerjakan Aufgabe 8b ya. 8a kita lompat dulu, kita langsung ke 8b saja. Karena itu berkaitan dengan teks yang teman-teman sudah baca. Oke, also die Anweisung ist, sehen Sie die Fotos an und lesen Sie die Texte. Welcher Ort ist für welche Person interessant? Notieren Sie die Orte. Ya, jadi tempat atau lokasi yang mana ya dari teks tersebut yang cocok dengan kalimat di bawah sana. Ja, zum Beispiel Nummer 1. Nadia geht am Ring spazieren und braucht eine Pause. Nah, sekiranya Nadia itu harus kemana? Das Burgtheater, Parlament, Volksgarten oder Museumquartier? Volksgarten. Genau, Volksgarten. Pas Jutze ya. Di sana sudah tertera juga im Sommer kann man in zwei Lokalen Pause machen. Ya, jadi tempat untuk beristirahat atau healing-healing di sana. Oke. Nomor selanjutnya. Wer möchte das lesen und direkt antworten? Museum. Ja, bitte Bu Rini. Museum Quartier. Museumsquartier. Okay, können Sie bitte das lesen? Der Text? Francisco möchte mehr über Österreich. Okay. Österreichische. Möchte mehr über österreichische Künstler wissen.
Okay, Franziske möchte mehr über österreichische Künstler wissen. Künstlerwissen. Passt zu Museum, dem? ja, Okay, Museumsquartier, genau ya. Perfect. moderne Kunstbinden. Ya, betul. Di situ ada mana? Dort gibt es auch viele Bilder, ya, von Egon und anderen österreichischen Malern, ya, atau seniman dari Austria. Ja. Sehr gut. Bitte Nummer 3. Wer möchte lesen und direkt antworten? Asu, Asu interessiert sich für Politik. Aisu. Asu, ja. B, bravo. B? Was ist B? Parliament. Parlament. Oke. Parlementgebäude. Genau. Perfect. Also Aisu, jangan dibalik ya. Wah, ini bahaya ini. Aisu interessiert sich für Politik. Ja, genau. Also Aisu muss ja zum Parlament gehen. Okay. Sehr gut. Nummer 4 jetzt. Danke. Nummer 4. Steffi musste nach Australien. Okay. Bild C. Bild C. Mana kata kuncinya di situ? Sie feiern nach in der Volksgarten Club Disco. Genau, ya. Sie feiern nachts in der Volksgarten Club Disco. Jadi setiap malam itu ada klub disco ya di Volksgarten. Und Steffi kann danach ausgehen. Okay. Die letzte Nummer über Oskar und Klaas. Ich musste probieren, Frau. Ja, bitte. Oskar und Klaas sehen gerne Dramen und Komödie. Passt zu Bild A. Passt zu Bild A. Was ist das? Das Burgtheater. Genau, das Burgtheater, ja, natürlich. Da kann man also Dramen und auch Komödien sehen, ja. Sehr gut. Die Aufgabe ist so einfach zu erledigen. Und jetzt gehen wir weiter. Wir haben noch Zeit. Kita coba kerjakan satu Aufgabe lagi, yaitu Aufgabe 9a, ya. 9a. Also hier hören wir zusammen eine Radiosendung. Ya, di sini kita dengar bersama-sama siaran radio. Warum leben Mara und Philipp gern in Wien? Mengapa Mara dan Philipp suka tinggal di Wien? Ja, was ist der Grund? Was finden die Personen gut über Wien? Ja. Und was finden die Personen nicht so gut über Wien? Oke, kita coba dengarkan dan diisi atau dilengkapi tabel di sana ya. Sudah ada Mara findet good. Apa yang Mara suka dari kota Wien dan apa yang tidak dia suka. Begitu pula dengan Philipp. Ya, was findet er gut und was gefällt ihm nicht in Wien. Okay, also das Audio drehe ich manchmal. Ich spiele das Audio zweimal, ja. Man hört und liest immer wieder, dass man in Wien sehr, sehr gut leben kann. Mara, finden Sie das auch? Das kann ich nicht sagen. Ich wohne schon sehr lange in Wien und habe nie in einer anderen Großstadt gelebt. Das Leben hier in Wien ist wirklich gut. Das Wasser ist gut. Ich muss nie Wasser in Flaschen kaufen. Die Stadt ist sauber. Die U-Bahn, die Straßenbahnen und die Busse funktionieren gut. Gibt es auch negative Dinge? Was finden Sie nicht so gut? In der Innenstadt sind zu viele Touristen. Fast 8 Millionen pro Jahr, habe ich gehört.
Viele Leute vermieten deshalb ihre Wohnungen an Besucher und die Mieten werden immer teurer. Und im Winter ist das Wetter nicht so angenehm. Es gibt viel Wind und oft Nebel. Aber ich bin sehr gern Wienerin. Vielen Dank. Und Sie, Philipp? Stimmen Sie zu, dass man in Wien sehr gut leben kann? Ja, ich lebe jetzt schon 10 Jahre hier und möchte nicht mehr weggehen. Warum sind Sie nach Wien gekommen? Ich habe eine Stelle bei der UNO bekommen. Ich finde, Wien ist jetzt internationaler als vor 10 Jahren. Das gefällt mir. Und es gibt gute Schulen für meine Kinder. Was gefällt Ihnen nicht so gut? Ich denke, viele Leute in Wien sind nicht zufrieden. Sie sehen die Dinge immer nur negativ. Das verstehe ich nicht. Vielen Dank. Man hört und liest immer wieder, dass man in Wien sehr, sehr gut leben kann. Mara, finden Sie das auch? Das kann ich nicht sagen. Ich wohne schon sehr lange in Wien und habe nie in einer anderen Großstadt gelebt. Das Leben hier in Wien ist wirklich gut. Das Wasser ist gut. Ich muss nie Wasser in Flaschen kaufen. Die Stadt ist sauber. Die U-Bahn, die Straßenbahnen und die Busse funktionieren gut. Gibt es auch negative Dinge? Was finden Sie nicht so gut? In der Innenstadt sind zu viele Touristen. Fast 8 Millionen pro Jahr, habe ich gehört. Viele Leute vermieten deshalb ihre Wohnungen an Besucher und die Mieten werden immer teurer. Und im Winter ist das Wetter nicht so angenehm. Es gibt viel Wind und oft Nebel. Aber ich bin sehr gern Wienerin. Vielen Dank. Und Sie, Philipp? Stimmen Sie zu, dass man in Wien sehr gut leben kann? Ja, ich lebe jetzt schon 10 Jahre hier und möchte nicht mehr weggehen. Warum sind Sie nach Wien gekommen? Ich habe eine Stelle bei der UNO bekommen. Ich finde, Wien ist jetzt internationaler als vor 10 Jahren. Das gefällt mir. Und es gibt gute Schulen für meine Kinder. Was gefällt Ihnen nicht so gut? Ich denke, viele Leute in Wien sind nicht zufrieden. Sie sehen die Dinge immer nur negativ. Das verstehe ich nicht. Vielen Dank. Okay, also wir beginnen mit die Meinungen von Mara. Ja? Also was gefällt ihr besonders in Wien? Wie findet sie über Wien? Apa yang dia sukai dari kota Wien? Ja? Die Stadt ist sauber. Die Stadt ist sauber, genau. Was noch? Das Wasser ist gut. Das Wasser ist auch gut. Ja? U-Bahn, Und Straßen, Bus funktioniert gut. Genau, also U-Bahn, kemudian S-Bahn itu bagian dari apa? Öffentliche Transportasi. Verkehrsmittel. Genau, also die öffentlichen Verkehrsmittel in Wien findet sie auch sehr gut. Ja? Gibt es noch? Okay, über das Leben auch, ja? Okay, und dann für die negative Dinge in Wien. Also was findet sie nicht gut da? Viel Touris. Ja, also Wien hat so viele Touristen, ja? Also circa wie viel tadi dia Ja, sebut? 8 Millionen oh ja. pro Jahr. 8 Millionen pro Jahr. Oh, das ist ja zu viel, ja? Genau, was noch? Die Miete ist teuer. Betul, karena adanya turis-turis itu jadinya biaya sewa di sana juga jadi mahal ya. Die Miete ist auch so teuer. Dan es fehlt noch über das Wetter. Über das Wetter in Wien. In Winter. In winter, Ja? schlechtes weather in winter. Ja, schlechtes Wetter in Winter, ja. Also zu viel Wind und Nebel. Was ist Wind und Nebel? Wind kayak berangin gitu ya, kalau Betul. nebel kabut. Ya, pada musim dingin itu
terlalu berangin dan berkabut ya di Wien. Sehr gut. Das finde ich alles für Mara. Und jetzt die Meinungen von Philipp. Also, wie lange hat Philipp in Wien? Ist Philipp in Wien Philipp findet gut geblieben? international statt. Okay. Sehr lange. Schon 10 Jahre, ja? Er ist schon 10 Jahre in Wien geblieben und dann, wie findet er über Wien? Mungkin dari findet good dulu ya, yang dia sukai dari Wien. Habt ihr das gehört? Hat viele Leute. Viele Leute, okay. Das ist sehr international. Genau, also Stadt Wien ist ganz international. Ja, es gibt auch viele Touristen. Und dann, was noch? Eine Stadt für Urlaub. Genau, ja, also schöne Stadt für Urlaub. Und dann? Gut für Kinder. Gut für Kinder, genau. Also Wien hat viele Schulen, ja, viele, was ist das? Wunderbare Schulen, ja, und das passt so gut für Kinder. Und dann, was findet er nicht so gut über Wien? Viele Leute. So viele Leute auch, ya. Sama seperti Mara. Und dann, selain itu, ada lagi? Die Leute sind nicht zufrieden. Ja, also die Leute in Wien sind, was ist das, überhaupt nicht zufrieden, ja. Und er findet, was ist das? Er weiß das auch nicht, dia nggak tahu kenapa ya orang-orang seperti itu. Also die Wiener und die Wienerin auch sehen die Dinge immer negativ. Ja? Oke, good. Nah, di bawahnya Aufgabe 9a juga di situ ada Aufgabe ya. Nah, ini silahkan teman-teman kerjakan di rumah. Also Moment. 9b ya. Was findet ihr in eurer Stadt gut, was nicht so gut? Ja, bitte schreibt etwas über eurer Stadt. Ja, also ich bin mir sicher, dass jeder von euch in anderer Stadt in Indonesien lebt, ya, dan bitte schreibt etwas über eurer Stadt. Ya, sudah ada di situ yang harus dituliskan apa saja, zum Beispiel wie groß ist die Stadt, ya. Kota teman-teman itu seberapa besar? Ya, ist das groß oder kleine Stadt oder wie? Kemudian orang-orangnya juga di sana bagaimana, ya? Und wo liegt die Stadt natürlich? Di mana sih kotanya? Und dann, was ist Ihnen wichtig in der Stadt? Apa yang teman-teman pikir itu penting di kotanya teman-teman? Ya. Und dann, was gefällt euch nicht in der Stadt? Seperti yang Mara dan Philipp tadi sebutkan mungkin ya. Und dann, was findet ihr schön oder nicht schön in eurer Stadt? Das schreibt auch, ja. Bitte macht das zu Hause und am Montag präsentiert ihr darüber, okay? Okay, und am Montag machen wir auch den Kapiteltest. Gut. Ja, also bisher gibt es noch Fragen, bevor wir unsere Klasse beenden? Keine Frage? Okay. Also, jetzt mache ich ein Foto zuerst. Bitte lächeln. 1, 2, 3. Okay, schon fertig. Danke sehr alle für heute. Wir sehen uns wieder nächste Woche. Auf Wiedersehen. Vielen Dank. Vielen Dank. Schönes Wochenende. Vielen Dank. Vielen Dank.